Azul fell-ak a gma-tneɣ. Ala, ɛeslama-k a Mik Mik, azul fell-ak ula d keččini, merḥba yes-wen ar dagi. Isem-ik ma ulac uɣilif? Nekkini qqaren-iyi Merwan Ibẓewiten, d'origine At Mlikec, ça fait 23 sna dagi deg Genève. Aql-aɣ nusa-d ass-agi-ni ad nefk afus n lemɛawna i watmaten-nneɣ. Ma yekteb Rebbi ad yeɣli udabu-agi amesbaṭli, a win iḥeqren, a win iḥeqren les jeunes, a win ɣ-ikksen taftilt i llamba. Leɛmer neẓra tafat deg wasmi newwi listiqlal, entre guillemets. Bah oui, ncallah ass-agi afus deg ufus, ma yekteb Rebbi, aql-aɣ yid-wen am ass-a am azekka, ncallah anda tella tlelli ad nili. Tanemmirt. Merḥba yes-k. Telha tmact di la Suisse, telha tmact di la Suisse. Anɛam. Ma telha tmact di la Suisse? Lḥemdullah, akka i nettmenni ad nwali tamurt-nneɣ. Maɛlic, tella la Suisse alemanique, tella Tfehmeḍ-iyi-d, la Suisse-agi nettwali, ɛsa ma kan d-tiniḍ ccɣel tamurt n Lezzayer, mais tamurt n Lezzayer meqqret fell-as, superficie. Llan les Suisses allemands, llan les Suisses italiens, llan les Suisses francophones neɣ les romands, heddren tameslayt, sɛan tiɛellamin, mačči d yiwet tɛellamt kan i sɛan, xedmen tamurt, ur sɛin ara lpitrul, xedmen tamurt s leqder, s l'honnêteté, s lemɛamala, xaṭer tamurt-nsen tezga-d akk nnig les intérêts-nsen. Akka i ttwaliɣ, ncallah ad tili tmurt-nneɣ. I wacu yeɛni? Universel, pourquoi pas? Amin a Rebbi. Merci mon frère. Saḥit. شوية بشوية نجيبوا الحرية.